inn ngawng hekna ahi zongin, a ciangin ah inn pem, a sak lam maw, a khang lam maw, a paam lam maw, i nung pepte cih khawng. Tua ciangin ah ei Zomite bang diakdiak in ah ngeina zeksak i neih tam simsim om hi. Gamsi deih lo cih mah, lo kingansuan deih lo cih mah, tua ciangin ah inntalsi deih lo cih mah, ni khat thu a leilu leitaw sunsia tuna kikhen lo ding cih mah, i zuih tampi tak om a, tangtawng a i zuih hi in ah, tu dong mi tampi takte in ah zuizui lai hi hang. In hih thu pen a diakdiak in ah ka lunghihmawh mahmah khat le khat veivei ka ngaihsut ciangin ka heh zong a suak mahmah thu khat hi. Khristian i hih zawh ci mai ni, Jesu Khazih tawh i kitheih zawh, i up zawh, kum 20, kum 30, kum 40, kum 50 pha khin, tapidaw i suah zawh a kum 100 val bang pha khin hi napi, Pasian i theih ma-a i zuih, Pasian zia le hih kha thu tawh a kilehbulh sitset tampi tak om a, tuate tuni dong i zuihzuih om hi. Gentehna bangin ah biakna sia pastor bang hi napi, ni khat thu a leilu le leitaw kikhen a khualzin ngam lo cih khawng om lai hi hang. A taktak in ah tua bang hi leh nidang in ah i pusa i pasate in ah khual i zinte ong cing ong kem ong zui uh hi in, a tua bang a ni khat thu a leilu leitaw i kikhen ciang a i pusa i pasate in ah khat zui in khat zui lo ei ci a zui lo pen tuahsia cih upna i neihna tungtawn a tuate ong piangkhia hi. Tua hi in inn ngawng i hekte ai kei le inn i pepte a tawng maw, koi teng hiam khat a i koih pen a nehkhia suak hi ci a, amah heh in amah ong ne cih bang upna nei i hih manin ah tua bang a inn a kipem ngam lo hi. Ahi zong piangthak taktak i hih leh hih i ngeinate, hih i zeksak tuamtuamte a vekin ah i phiat ding, tua pen nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. I phiat kei a leh Jesu sangin dawite a liansak zaw i hi a, Jesu pen a neu sek, a neu muh, a vanglian lo, a thupi lo, a uptak lo, a belhtak lo, i nuntakna ong kem zo lo, ong hu zo lo banga a ngaihsun hi hang cih tua i phawk ding thupi hi. A tua Jesu neu sekin dawite pen khanto maw, dawite sangkoih, dawite deihna, Jesu deihna sang zui zaw, dawite Jesu sang liansak zaw, kihta zaw cihna hi. Tua hi in i pianthak taktak nak a leh ei ei a hi nawn lo hang a, Pasian a hi hang. Kha Siangtho ong tenden hi. Kua in ong zo ding ahi hiam? Bang lau lai ding i hi hiam? Tua hi in Topa Jesu leitung vaknate bang en le hang, dawi a mimal in ci mai ni, dawi lut a tawm pen guk tawh, a mimal in guk siset tawh a kimu hi. Hawlkhiat lah cih bang nei lo ahi ve. Pawlkhat bang pen sap zong kul vet lo a, a galmuh phet vua tua a dawi vei teng taipah teuteu in Jesu mai-ah a bok leplep ta ngial uh hi. Bang hang? Kihta lo ngiat uh hi ven. Tua nong khum nading, tua mong nei lo dum sung maw, ahih kei leh tua hell sungah ong pai, ong khul nai ken, na hun tung nai lopi. Tua sangsikin a hua galah vok hon khat om in tuate sungah ong lutsak zaw mai ve ci uh hi. Sap zong kul lo, bang hang? Jesu lian lo mahmah. Amaute sanga lian zaw lo mahmah, kihta lua uh ahih cianga a muh phet vua va pai in a mai-ah a bia ngiat uh hi. James in a lian nihna bang ci, Pasian min a lah a zak uh ciangin dawite lau in ling kelkel uh hi ci hi ve. Ei sangin ah dawite in Pasian um zaw uh hi. A up a um, tuate kihta in ling uh ci lai maw. Ei sang dawite in ah Pasian um zaw, zong kihta zaw. Ahi hang amau a dingin Jesu si lo, amau mawhna Jesu sisan in ah sawpsiang lo ahih mana Pasian a up uh hang, Pasian a kihtak uh hang amau a dingin gupkhiatna lampi a om lo hi. Om zenzen hileh nak pianthak lo ding uh hi. Tua hi in, Jesu Khazih a lian lo mahmah, dawite nangawn ling kelkel a, sap zong kul lo a, a va pai a, a mai a, a va bok leplep na pau i sungah om in. Tua kimlai en bang hang tua dawite i thu mang a, amaute i kihtakna tawh bang hangin ah na sem in, bang hangin ah i zeksak tuamtuamte cing ni loh ding i hi hiam? Piangthak taktak i hih leh hihte khatvei i ngaihsut phat kul ding hi. Misi khawng i puak ciang, tuamtuam mah, misi mah hopih, a kha mah lau in, mihai banga khem bawl in, sum khawng tawisak in cih khawng a kipan, ahih kei leh a thu tuamtuam tawh hih ding cih khawng ngeina le cin tampi tak nei hi hang. Hihte peuhmah piangthak i hih nak leh i zat nawn loh ding. Pasian hong lah, hong hilh Lai Siangtho tawh kalsuan a, Kha Siangtho kim a kaihsak a, hih Satan gam i tuat kek ding. Tua pen Pasian deihna hi. Satan pen tua banga thatang hih zawhna tawh zong a kinotkhia zo ding hi lo a, tua ciangin ah, tua banga i ngaihsutna tuamtuam tawh zong khem zawh ding hi lo hi. A man bel hong khem mah hi. Tua ahih manin Pasian vangliatna tawh Satan gam kek ding hanga, tuancil ding hanga, amah i lau ding sangsikin ama gam a phu ding hi hang. Topa Jesu in pawlpi a phuh nading a genna ah, Mate a lian 16na ah bang ci hiam cih leh, hell in ah hih pawlpi, hell kongkhak in hih pawlpi nang zo lo ding ci ngiat hi. Tua in ah bang a gen hiam cih leh, a hell pen bawhlung sui dan hi leng, amah a defensive ahi ve, a consider kimawl bek hi maw. Tua hi in Satan gam hih hell pen a na om hi in, pawlpi in deihtaka phu ding in ah, a kongkhak a phu tam ding. Tua pen Topa Jesu hong gen hi. Tua hi in a tua ding kimlai ei Satan kongkhak a phu tam a, Satan gam a va luh ding, a va kek ding kimlai, a Satan sam in ah, ahih kei leh a Satan i kongkhakte hon daldal in, hong pai ciangah va kun phial mawk zah dongah amah Jesu sang thupisak zong, Jesu nawlkhin amah i liatsak pen mawhna hi, milim biakna khat zong hi cih tua i phawk ding thupi hi. Tua hi ciah Johan in bang ci, Johan masa lian 5 a tawpna penpen ah, kong it ka tanote aw, na milimte uh hemkhia un ci hi. Topa in thupha hong pia ta hen.